Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte artık ipleri değerlendirebileceğiniz çok güzel, çok kolay çeyizlik 5 diş patik yapacağız. Ben patiğimde ana renk olarak krem kullandım. Desenlerim için de sarı, yeşil ve tarçın olmak üzere 3 farklı renk kullandım. İplerimi hemen şöyle kenara kaldırıyorum. Şişlerim 3 numara hanımlar. Modelimiz de şöyle. Çok güzel, çok şık, çok kolay bir model oldu hanımlar. Patiğimiz bu şekil. Tabanımız. Patiğimizin diğer kenarı. Topuğumuz. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Patiğimizi burun kısmından başlayacağım. 12 ilmek olarak krem ipim ile öncelikle 12 ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve bir ilmek daha atıyorum 12. Geri dönüyorum hanımlar, arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldıktan sonra arka yüzde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri dönüyorum hanımlar, ön yüzdeyiz. Artık düz örgü uygulaması yapacağım. 5 çede geçeceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Şu ikinci ilmeğim. Şu 3, 4, 5, 6. Kalan 6 ilmeği de ikinci şişimle örüyorum. Şimdi hiç geri dönmeden ilk başladığımız yerden 3. şişimize ilmekler çıkaracağız. Şöyle hemen ilk ilmeğimi şu kenara, ilmeğin iki kanadına birden girerek çıkartıyorum. Devamında ilmek çıkartabilmek için de tığımı kullanacağım. Sırasıyla başlangıç yerlerine ilmeğin iki kanadına birden giriyorum. Şöyle buradan ilmek çıkartıp şişime takıyorum. 4 ilmeğim oldu. Şu 5, şu da 6. Şimdi bir 6 ilmek daha çıkaracağım. Onu da 4. şişime takacağım. Birinci ilmeğim, ikinci, 3, 4, 5 ve bir ilmek de hemen şu kenara girerek çıkartıyorum. 6. Böylece 4 şişimizde de 6'şar ilmeğimiz oldu. 5. şişimi aldım hanımlar. Bir sıra ilmeklerimi düz olarak öreceğim. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de örüp tamamlayınca bir sıra örmüş oluyoruz. İkinci şişime geldim. Boşalan şişimiz ile hanımlar sıradaki şişimizdeki ilmekleri örüyoruz. 5 şiş patik böyle dolana dolana örülüyor. Üçüncü şişime geldim. Buradaki 6 ilmeğimi de yine düz örüyorum. Dördüncü şişime geldim. Buradaki ilmeklerim de düz örülüyor. Bir sıra ilmeklerimizi düz ördük. Şimdi birinci şişimdeyim. Hanımlar, artırma işlemine başlayacağız. Artırma işlemini patik burnumuzda şöyle baktığımızda sağ ve sol kenardan yapıyoruz. Ortalardan artırma yapmıyorum. Hemen ilk şişimdeyim. Kenarımız başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altına, yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Kalan 4 ilmeğimi örüyorum. Birinci şişimde 7 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Baktığımızda hanımlar kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sondan ikinci ilmeğimin altına, yani şuraya girdim. Buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim de düz örülüyor. Üçüncü şişime geldim. Kenarımız hemen başta. 2 ilmek örüyorum. Ve ikinci ilmeğimin altına şuraya girdim. Buradan aldığımı düz örüyorum. Kalan 4 ilmeğim de düz örülüyor. İlk 3 şişimde 7'şer ilmeğim oldu. 4. şişimdeyim. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Sondan ikinci ilmeğimin altına girdim ve buradan aldığımı düz örüyorum.
Son 2 ilmeğim de düz örülüyor. 4 şişimizde de 7'şer ilmeğimiz oldu. Bir sıra artırma yaptık hanımlar. Şimdi bir sıra 4 şişimdeki 7 ilmeğimi düz öreceğim. 5 şiş patik burnunda bir sıra artırma yaparken bir sıra artırma yapmıyoruz. Sebebi şu: her sıra artırma yaparsak şayet patik burnumuz bir anda açılma yapar ve hoş bir görüntü olmaz. İkinci şişimi ördüm. 3 ve 4. şişimi de düz öreceğim. Bu düz ilmeklerimi örerken sizlere artırma işlemini kısaca tekrar etmek istiyorum. Artırma işlemini 1. ve 3. şişimizde ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapıyoruz. 2. ve 4. şişimizde de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle artırıyoruz. Evet, bir sıra ilmeklerimizi ördük. Tekrar 1. şişimdeyim. Artırma zamanı. Hemen kenarımız başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından 2. ilmeğimin altına, yani şuraya girdim. Buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. 1. şişimde 8 ilmeğim oldu. 2. şişime geldim. Kenar solda. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sondan 2. ilmeğimin altına, yani şuraya girdim. Buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Son 2 ilmeğim düz örülüyor. 3. şişime geldim. Kenarımız hemen başta. 2 ilmek örüyorum ve 2. ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. İlk 3 şişimde 8'er ilmeğim oldu. 4. ve sonuncu şişime geldim. Kenar solda. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Sondan 2. ilmeğimin altına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de örüyorum. Kalan 2 ilmeğim de düz örülüyor. 4 şişimizde de hanımlar 8'er ilmeğimiz oldu. Şimdi bir sıra ilmekleri düz öreceğiz. Sonraki sıra artıracağız. Düz öreceğiz, artıracağız. Patik burnunu böyle tamamlayacağız. Hanımlar, ben bu patiğimde her bir şişimde 15'er ilmek olana kadar artırmalarımı yaptım. Ardından modelime başladım. Şimdi hep birlikte her bir şişimizde 15 ilmek olana kadar artırmaları yapalım. Ardından buluşalım. Modelimize başlayacağız. Evet hanımlar, ben her bir şişimde 15'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım. Artırmadan sonra bir sıra düz örmedim. Tarçın rengi ipimi hazırladım. Modele başlayacağız. Hanımlar, modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Şimdi ilk şişimdeyim. Modelde 1. sıramız. Burada ilk 3 ilmeğimi bu tarçın rengi ipim ile öreceğim. Şöyle ilk 2'yi ördükten sonra ipimin ucunu burada şöyle düğümlüyorum. 2 tane düğüm attım buraya. Şu da 3. ilmeğim. 3 ilmek tarçın ördüm. Şimdi 4 krem örmeden alıyorum sağ şişime. 1, 2, 3, 4. Hanımlar, 3 tarçın ile başladık. Yanına 4 tane kremi örmeden aldım. Şimdi 6 ilmek tarçın öreceğim. 3, 4, 5, 6. 4 krem örmeden sağ şişimi alıyorum. 2. şişime geldim. Şu 3. 4. kremim. Şimdi tekrardan 6 ilmek tarçın öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 krem örmeden aldım. Tekrar 6 tane tarçın öreceğim. 1, 2, 3. 3. şişimden devam ediyorum. 4, 5, 6. 4 krem örmeden alıyorum. 6 tane tarçın öreceğim yine. 3, 4, 5, 6. 4 krem örmeden sağ şişimi alıyorum. 4. şişime geldim. Şu 4 krem oldu. Tekrardan 6 tarçın örüyorum. 3, 4, 5, 6. 4 ilmek krem örmüyorum. Ve son 3 ilmeğimi tarçın rengi ipim ile ördüm. Bakın hanımlar, ilk şişimizde ilk 3 ilmek tarçındı. 4. şişimde son 3 ilmek tarçın. Model bütünlüğü burada sağlanmış oldu. Şimdi tekrar ilk şişimdeyim. Modelimizde 2. sıramız. Bu sıramızda hanımlar tarçın rengi ilmeklerimi ters öreceğim. Ön yüze haroşa düşecek böylece. Bakın, tarçın rengi ilmeklerimi ters örüyorum. Sonra ipimi karşıya aldım. Bu 4 krem ilmeği yine örmedim. Tarçın rengi ilmeklerimi ters örüyorum. Bu 4 kremimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. 2. şişimden devam ediyorum. Şöyle. Tekrar tarçın rengi ilmeklerimi ters örüyorum.
Bu 4 krem ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Modelin ikinci sırasını bu şekilde yapıyoruz hanımlar. 4 şişimizde de aynı işlemi yapıyoruz. Üçüncü şişimdeyim. Yine tarçınlarımı ters ördüm. Krem ilmeklerimi sağ şişime aktarıyorum. Tarçın ilmeklerimi ters örüyorum. Kremlerimi örmeden sağ şişime aldım. Bu şekilde dördüncü şişimizde de aynı işlemi yapıyoruz. Yine 4 kremimi sağ şişime aldım. Son 3 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet hanımlar, modelde ikinci sırayı tamamladık. Tekrar ilk şişimdeyim ve modelde üçüncü sıramız krem ipimi alıyorum. Tarçın ipimiz beklesin. Şimdi yapacağımız işlem şu hanımlar. Burada 4 tane krem ilmek var. Bu ilkini sağdaki bir tarçınla yer değiştireceğiz. Diğer ikiliyi de solundaki bir tarçınla yer değiştirerek öreceğiz. Şimdi modelde 3. sıramız, ilk 2 ilmeğimi krem ipim ile ördüm. Bakın burada bir tarçın, önünde 2 krem var. Şöyle yapıyorum. 2 krem ilmek önden gelecek şekilde, tarçın ilmek de arkadan gelecek şekilde şöyle yer değiştirdim. Sonra sırasıyla önce 2 kremimi, sonra da bir tarçın ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın burada 2 krem, bir solunda da bir tarçın var. Bu tarçın ilmek yine arkada, kremler de önde olacak şekilde şöyle yer değiştiriyorum. Önce tarçın, sonra da 2 krem ilmeğimi örüyorum. Bakın ilk modelimizi yaptık. Şimdi araya 4 tane kremimi düz öreceğim. 1, 2, 3, 4. Bakın diğer modeli yapacağız. Burada 2 krem, bir tarçın var. Yer değiştirerek örüyorum. Tarçın ilmek arkada, kremler önde. Şöyle. Sonra sırasıyla yer değiştirdiğim ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci şişime geldim. Bakın buradaki ilk 2 ilmek krem, solunda bir tarçın var. Tarçın ilmeklerle kremleri yer değiştiriyorum. Sonrasında önce tarçın, sonra da 2 krem ilmeğimi ördüm. İkinci modeli de yaptık. Araya 4 tane krem örüyorum. 3, 4. Tekrar bir diğer modeli yapacağız. Aynı modeli tekrar edeceğiz hanımlar. Bu 4 kremimiz vardı. Bunları yer değiştiriyoruz. Sağındaki ve solundaki birer tarçın ilmek ile yer değiştirerek örüyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta şu: krem ilmekler önden, tarçın ilmekler de arkadan gelecek şekilde yer değiştiriyoruz ve yer değiştirdiğimiz ilmekleri sırasıyla düz örüyoruz. Üçüncü şişime geldim. Burada da ilk 2 ilmeğimi ördükten sonra aynı modeli bakın burada da kuracağım. Şöyle yer değiştirdim ilmeklerimi. Sırasıyla bunları örüyorum. Tekrardan 2 kremim var. Bunu da soldaki bir tarçın ile yer değiştiriyorum. Ve yer değiştirdiğim ilmeklerimi sırasıyla düz ördüm. Şöyle. Tekrardan hanımlar ilmekleri yer değiştireceğim. Modelimizi bu şekilde 3. sıramızda şekillendirmiş oluyoruz. 4. şişime geçtim hanımlar. Bakın ilk 2 krem, solunda bir tarçın. Hemen yer değiştirerek bu ilmeklerimi örüyorum. Arada 4 ilmek krem. Ve sonuncu modelimizi yapacağız. Yine tarçın ilmeklerle sağdaki krem ilmeklerle sağdaki bir tarçını yer değiştirdim. İlmeklerimi örüyorum. Ve bakın yine burada 2 krem var. Bunu da solundaki tarçın ile yer değiştiriyorum ve ilmekleri sırasıyla düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğim de düz örülüyor hanımlar. Evet, modelimizde 3. sıramızı da böylece tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ilk şişimizde modelde 4. ve sonuncu sıradayız. Bu sıramızda hanımlar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. 4. sırada işlem yapmıyoruz. İlmeklerin tamamı düz örülüyor. İlk şişimi ördüm. İkinci şişimdeyim. Model ördükçe kendini gösterecek. İkinci şişimdeki ilmeklerimi de yine krem ipim ile düz örüyorum. Böylece ilk modelimizi tamamlamış olduk. Her renkten 3'er tane model yapacağız. Tarçın ipimizle 3 tane, yeşil ipimizle 3 tane ve sarı ipimizle 3 tane. Evet, 3. şişime geldim. Aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum burada da.
Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim. İlmeklerimi yine örmeye devam ediyorum. Evet, tekrar ilk şişimize geldik hanımlar. Şimdi 4 sıradan oluşan modelin aynısını ikinci kez tekrar ediyoruz hanımlar. Tarçın rengi ipimi alıyorum. Şimdi modelde yine birinci sıramız. İlk modeli nasıl yaptıysak ikinciyi de aynı yapacağız. İlk 3 ilmeğimi tarçın ile örerek başlıyorum. 4 krem örmeden alıyorum. Yine bu defa 6 tane tarçın öreceğim. Düz örüyorum ilmeklerime bu sırada. 5, 6. Tekrar 4 krem örmeden alacağız. Hanımlar model böyle ilerliyor. Diğer 3 şişimizi de yine aynı şekil örelim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm. Tekrar ilk şişimde modelde ikinci sıradayım. Bu sıramızda da bu renkli ilmeklerimi ters öreceğim. Şöyle ön yüze haroşa düşecek böylece. Tekrar şu krem ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Tarçın rengi ilmeklerimizi ters öreceğiz. Krem rengi ilmeklerimizi de örmeden sağ şişimizi alacağız. Şöyle. Diğer 3 şişimizi de aynı şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, diğer 3 şişimi de ördüm geldim. Şimdi tekrar krem ipime geçiyorum. Modelde 3. sıramız. Bu sıramızda model şekilleniyor. İlk 2 ilmeğimi yine krem ile ördüm. Buralarda bakın 4 tane krem var. Bu kremlerin sağ ve sollarındaki tarçınlarla yer değiştiriyoruz. Kremler önden gelecek şekilde, tarçın ilmekler de arkadan gelecek şekilde. Şöyle bakın. Tekrardan 2 kremim var. Solundaki bir tarçın ile yer değiştiriyorum ve yer değiştirdiğim ilmekleri sırayla düz örüyorum. Aralarda 4'er tane kremimiz var. 3, 4. Bakın bu ortadaki modelin ilk yarısı, ilk şişimde. Yine bu 2 kremi sağındaki tarçın ile yer değiştiriyorum. Ve ilmekleri sırasıyla düz örüyorum. Modelin 3. sırasında böyle şekil veriyoruz. Diğer 3 şişimizi de yine tamamlayalım gelelim. Evet, ilmeklerimi ördüm geldim. Tekrar ilk şişimizdeyiz. Modelde 4. ve sonuncu sıramız. Bu sıramızda da yine ilmeklerin tamamını düz olarak örüyoruz hanımlar. İkinci modeli de böylece tamamlamış oluyoruz. Şimdi diğer 3 şişimizi de düz olarak krem ipimiz ile örelim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimin hepsini düz ördüm. Şimdi bu modelden bakın toplam 3 tane yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 3. İlk ikisini yaptık. Şimdi aynı şekilde üçüncüyü yapacağız. İlk 3 ilmeği tarçın ile örerek başlayacağız. 4 krem örmeden alacağız. Devamında 6 tarçın öreceğiz. 4 krem örmeyeceğiz. Bu şekilde modele başlayacağız. İlk 2 modelde olduğu gibi 3. modelinde 4 sırasını böyle tamamlayacağız. Şimdi 3. modelimizi hanımlar tamamlayalım gelelim. Bir sonraki yeşil modelimiz kaydırmalı olacak. Yeşil modelde buluşalım. Evet hanımlar, 4 sıradan oluşan 3. modelimi yaptım geldim. Bu aşamada tarçın rengi ipimi kestim, ucunu arkaya düğümledim. Şimdi yeşil modelimize geçeceğiz hanımlar. Yani şuraya. Kaydırmalı bir model demiştim. Hanımlar, ilk modeli örerken ilk 3 ilmeği tarçın rengi ipimizle örerek başlamıştık. Yeşile geçtiğimizde ilk 2 ilmeğimizi şöyle örmeden alacağım. Ben şöyle düzeltiyorum şöyle. İlk 2 ilmeğimi örmedim. 2 kremi örmedim. Yanına 6 tane yeşil öreceğim. Model kaydırmalı bu şekilde örülecek. 6 ilmek yeşil öreceğim. Hemen ikinci ilmeğimi de ördükten sonra yeşil ipimin ucunu da buraya düğümleyeceğim. Her 3 modelde bir renk değişikliği yaptım. Sizler dilerseniz 2 renkli olarak da devam edebilirsiniz. 6 tane yeşil örüyorum. 4, 5, 6. Yine ilk modelde olduğu gibi aralara 4 krem örmeden alacağız. Sonra 6 ilmek yeşil öreceğiz. Bu şekilde. Şimdi ilk 3 ilmeğimizi ördük. Şimdi ikinci şişte de devam edelim. Kafanız karışmasın diye. Şu 4. yeşil ilmeğim. 5, 6. Tekrardan 4 krem örmeden alıyorum. 6 tane yeşil örüyorum. 4 krem örmeden alacağız. Yine 3. şişime geldim. 2 krem de buradan aldım. Yeniden 6 ilmek öreceğiz. Modelde 1. sıramız.
Buraya hanımlar 4 krem örmüyoruz. Tekrardan 6 ilmek yeşil örüyorum. 4, 5, 6. 4 krem örmeden aldım. Ve son modeli yapacağım. 6 tane yeşilimi örüyorum. Ve son 2 ilmeğimi örmedim. Modelde bir sırayı tamamladık. Şimdi modelde ikinci sıra. Yine krem ilmekleri örmeyeceğiz hanımlar. Yeşil ilmekleri ters öreceğiz. İlk tarçın rengi modelde yaptığımız gibi bakın. Yeşillerimi ters örüyorum. Kremlerimi örmeden alıyorum. Yeşilleri ters örüyoruz. Kremleri örmeden alıyoruz hanımlar. Şimdi diğer 3 şişimizi de aynı şekil örelim gelelim. Evet, ilmeklerimi ördüm geldim hanımlar. Şimdi tekrar ilk şişimizdeyiz. Modelde 3. sıramız, krem ipimiz ile devam edeceğiz. Bakın hanımlar, hemen ilk 2 ilmeğim krem. Krem ilmekleri renklilerle yer değiştiriyorduk. Bakın ilk 2 ilmeğimi hemen soldaki bir yeşil ile yer değiştirerek başlıyorum. Şöyle kremler önden, yeşil arkadan gelecek şekilde. Önce yeşil, sonra 2 kremimi ördüm. Bakın şu tam ortaya yarım model denk geliyor. Arada 1, 2, 3, 4 ilmeğim var. Şimdi bakın burada 2 krem, sağda da bir yeşil var. Böyle ilmekleri yer değiştirerek örüyoruz hanımlar. 2 krem ile hemen sağındaki bir yeşili yer değiştirdim. Yer değiştirdiğim ilmeklerimi örüyorum. Yeniden bakın 2 kremim var. Şimdi de sol taraftaki bir yeşil ile 2 kremi yer değiştiriyorum ve sonra yer değiştirdiğim ilmekleri örüyoruz. Aralara 4'er tane ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Diğer 3 şişimizi de aynı şekil örelim gelelim. Evet hanımlar, diğer 3 şişimi de ördüm. Bakın buradaki son 2 ilmeğim kremdi. Sağındaki yeşil ile yer değiştirerek ördüm. Tam bu köşeye böylece bir model denk gelmiş oldu. Şimdi modelde 4. ve sonuncu sıra. Bu sıramızda model kurulumu yok. İlmeklerin hepsini krem ipimiz ile düz olarak örüyoruz hanımlar. Evet. Şimdi diğer 3 şişimizi de ördükten sonra tekrardan ilk şişimizde yeşil modelin aynısını ikinci kez kuracağız. Bakın. 4 sıradan oluşan modeli ikinci kez yaptıktan sonra 3. modelimizi yapacağız. 3. modelimiz de 4 sıradan oluşuyor. Bunu da tamamladıktan sonra 3 tane yeşil yaptıktan sonra bir sonraki rengime geçeceğim, sarı. Şöyle baktığımız anda tarçın ile sarı model aynı hizada, aynı sayılarla aynı şekilde yapılıyor. Bakın hanımlar, şu tarçın modelimiz, şu sarı. Bakın aynı. Yeşil model bittikten sonra yeşil ipimizi kesip sarıya geçeceğiz. Sarı modeli de yine tarçın rengi modeli nasıl yaptıysak aynı şekilde kuracağız hanımlar. Kafası karışan olursa da ilk böyle tarçın modeli yaptığımız bölüme videoyu geri alarak getirerek sarı modeli de aynı şekilde kurup yapabilirsiniz. 3 tane tarçın modelimizden en son 3 sarı modelimizden sonra hanımlar tekrardan buluşalım. Ardından birlikte bilek bölümüne geçeceğiz. Evet hanımlar, ben patiğimin ön bölümünü tamamladım. En son sarı modelimi yaptım. Sarı modelin 4. sırasını tamamladım. Geldim. Şimdi bilek ayrımı yapacağız ama öncesinde ilmeklerimizin hepsini düz olarak öreceğiz krem ipimiz ile. Bu aşamada bu renkli iplerimi de hep uçlarını kestim. İşim bittikten sonra uçlarını düğümleyip arkaya şöyle gizledim hanımlar. İlmeklerimizin tamamını bu şekilde düz öreceğiz. Şöyle. Evet, ilk şişimi ördüm. Şimdi hanımlar 4 şişimizdeki ilmekleri de 2 sıra boyunca, yani 4 şişimizi krem ipimizle bir kere örüp dolanacağız. Ardından aynı işlemi bir kere daha yapacağız. Böylece 2 sıra olacak. Böyle 2 sıra ilmeklerimizi örelim. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, 2 sıra boyunca ilmeklerimi düz ördüm. Geldim. Şimdi tekrar ilk şişimdeyim. Bilek ayrımını yapacağız. Öncelikle ilk şişimde son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. İlk şişimdeki sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeği şöyle birbiriyle yer değiştirdim. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi ilk şişimle ördüm. Şimdi ikinci şişime geçiyorum. Bakın bilek ayrımında böyle ilmekleri yer değiştirdik. Sebebi şu: bilek ayrımı yaptığımız yerde ayrık bir görüntü oluşmuyor.
ve burası daha sıkı sağlam oluyor. Şimdi patiğimizin arkasına geçtik hanımlar, yani şu bölüme. Ben patiğimin şu bilek kenarlarına 8'er ilmek haroşa ördüm. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Şimdi ikinci şişimde ilk 8 ilmeğim haroşa düz olarak örüyorum. 5, 6, 7, 8. Devamındaki ilmekleri de yine düz öreceğim çünkü ön yüzdeyim. Artık patiğimizin arka bölümüne geçtik hanımlar. Arka bölümde ön yüzde düz, arka yüzde de ters örgü uygulaması yapacağız. Yani şöyle bilek ayrımı yaptığımız yere kadar öreceğiz, ardından geri döneceğiz. Geri döndüğümüzde arka yüzde olacağımız için ilmeklerimizi ters öreceğiz. Sadece bilek kenarlarında 8'er ilmek haroşamız var. Haroşa ilmekleri haroşa olarak örmemiz gerekiyor. Şu an tabandaki ilmeklerimi örüyorum düz olarak. Bilek ayrımı yaptığım son şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine düz olarak öreceğim. Bakın son 8 ilmeğim haroşa, bunu yine düz öreceğim. Arka yüzde de yine bu haroşalar düz örülecek. Evet, bilek ayrımına geldim hanımlar. Yapacağımız işlem şöyle. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz, öreceğiz, geri döneceğiz. Arka bölüm böyle yapılacak. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. Bu kenar ilmeğim ile birlikte toplam 8 ilmek haroşamı düz örüyorum. 5, 6, 7 ve 8. Bakın buraya bir diş haroşa oluştu. Şimdi arka yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum hanımlar. Bu şekilde ilmeklerimi ters örüyorum. Bir diğer şişime geçtim. Burada da yine ilmeklerimi ters öreceğim. Patiğimizin arka bölümünde yapacağımız işlem hepi topu bu kadar. Bilek ayrımına kadar örüyoruz, geri dönüyoruz, örüyoruz, geri dönüyoruz. Ön yüzdeysek eğer düz örgü, arka yüzdeysek de şu anda yaptığımız gibi ters örgü uygulaması yapıyoruz. Sadece bilek kenarlarındaki 8'er ilmek haroşamızı haroşa olarak örüyoruz. Evet, bir diğer şişime geçtim. Burada da yine ilmekleri ters öreceğim. Sadece bilek kenarındaki son 8 haroşa ilmeğimi düz öreceğim. Evet, bakın son 8 ilmek kaldı. Bunları düz örüyorum artık, haroşa düşmesi için. Bilek ayrımına geldik hanımlar. Bakın yine tekrar geri dönüyorum. Çünkü bilek ayrımına kadar örüp geri dönüyorduk. Tekrar ön yüzdeyiz. Yine aynı işlemi yapacağız. Bu kenardaki ilk 8 ilmek haroşa zaten düz örülüyor. Devamındaki ilmeklerimiz de hanımlar ön yüzde olduğumuz için düz örmeye devam ediyoruz. Bilek ayrımına kadar öreceğiz. Ardından tekrar geri döneceğiz. Patiğimizin arkası bu şekilde yapılacak. Şöyle baktığımızda şu kenarlarımızda birer diş haroşamız oluştu bile. Hanımlar, ben patiğimin şu kenar bölümüne toplamda 15 diş, yani 15 sıra haroşa ördüm. Bu benim ölçülerime göre tam oldu. Sizler bu aşamada patiğinizi örerken ayağınıza giyin, ölçün. Patiğinizin arka bölümünü şu topuğunuzun kenarına gelene kadar örmeniz gerekiyor. Bu şekilde ölçü alarak yaparsanız patik ayağınıza tam olur. Şimdi hep birlikte ölçülerimize göre patiğimizin arkasını örelim, gelelim. Ardından buluşalım, topuğumuzu keseceğiz. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü ördüm, geldim. Burada 15 sıra haroşam var. Bilek ayrımından sonra şu bölüm genişlediği için ilmeklerimin hepsi şöyle dümdüz duruyor. Yani tek şişte toplanacak duruma geldi. Ben de bu aşamada topuk kesiminde bana kolaylık sağlasın diye ön yüzden baktığımızda sol tarafa 26 ilmek ayırdım. Kalan ilmeklerimi sağ şişime taktım. Şimdi topuğumuzu örmeye başlayacağız. Bu bölümde kenardaki 8 ilmek haroşamızı yine haroşa olarak öreceğiz. Model bütünlüğü topukta da sağlansın diye. Bu şekilde 8 ilmek haroşamı ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak ve sayarak örmeye devam edeceğim. 8 haroşamı örmüştüm. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ilmek ördüm. 26. ilmekte öndeki ikisini kesiyorum. Zaten buraya da 26 ilmek ayırmıştık. Burada da 26. da kesimi yaptık. Topuğumuz için ortaya baktığımızda 7 ilmek kaldı. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilecek, eksilecek, bitecek ve böylece topuğumuz oluşacak.
Şimdi yapacağımız işlem şu. Kesimden sonra geri dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde olduğum için ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sadece kenardaki son 8 ilmeğim haroşa, onları düz öreceğim. Son 8 ilmeğime geldim. Haroşalarımı düz olarak örüyorum hanımlar. Tekrar geri döndük. Ön yüzdeyiz. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani ilk 25 ilmeği öreceğiz. 26. ilmekte kesimi yapacağız. Yine 8 haroşamı ördüm. Sayarak gidiyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ilmek ördüm. 26. da kesimimi yapıyorum. İkinci kesimi yaptık. Bir önceki sırada şurada 7 ilmek vardı. Şimdi baktığımızda 1 ilmek eksildi. 6 ilmek kaldı. Şimdi kesim yaptık. Geri döneceğiz hanımlar. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde yine 25 ilmek örüp 26. da kesimi yapacağız. Biz bu kesme işlemine aradaki 6 ilmek bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte bu 6 ilmek bitene kadar patiğimizin topuğunu örelim. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, aradaki ilmeklerin bitene kadar patiğimin topuğunu ördüm geldim. İlk başta sol tarafa 26 ilmek ayırmıştık. Kesimlerden sonra sağ tarafta da 26 ilmek kaldı. Bu aşamada patiğimizin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde ikiye katladık. Kesimi yapacağız. Kesim için hemen tığımı aldım. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten 1 ilmek, ikinci şişten de 1 ilmek aldım. İkisini topluyorum. Diğer kesimlerim de şöyle. Benden taraftaki şişten 1 ilmek, ikinciden de 1 ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Benden taraftaki şişten 1 ilmek, ikinciden de 1 ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinden geçirdim. Tığımdakileri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmeklerimizi topluyoruz. Kesme işlemi bu şekilde yapılıyor. Her iki patiğimizin topuğu da aynı yöne, aynı şekilde kesiliyor hanımlar. Gizli kesim. Böyle. Şimdi kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde keselim, ardından buluşalım. İlmeklerimizi kestik hanımlar. Son birer ilmek kaldı. Önce benden taraftaki, sonra da ikinci şişimdeki ilmeğimi tığıma aldım. Tığımdaki 3 ilmeğin 3'ünü birden topluyorum. Buraya şöyle 2 tane bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Patiğimizi tamamladık hanımlar. Hemen şöyle ipimin ucunu arkaya düğümleyerek gizliyorum. Arka ilmek aralardan girerek bu şekilde ipimizi gizliyoruz. Evet hanımlar, bakın topuğumuza gizli kesim, çok şık, çok temiz bir görüntüsü var. Patiğimizin görüntüsü şöyle. Bakın hemen göstereyim. Görüntümüz bu. Hemen ayağıma da giydireyim, manken ayağıma. Ayaktaki duruşuna da bakalım. Çok güzel, çok kolay bir modelde hanımlar. Artık ipleri de değerlendirebileceğiniz hoş bir model oldu. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım patiğimi. Umarım sizler de benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin. Evet hanımlar, patiğimizin hemen düzelteyim. Ayaktaki duruşu da bu şekilde. Bakın. Duruş böyle. Tabanımız, kenarlarımız. Bakın topuğumuz. Model bu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.